Fasìn un zûc. Provait a induvinâ cui vuestris gjenitôrs cuale che e je la fotografie de Mont Sante di Lussari tra chestis cuatri. O vês di fâ une vore di atenzion, par vie che lis fotografiis a son denant daûr. Bravonons! La foto juste e je la seconde a man çampe. Provait a induvinâ cumò cuâi podaressino jessi i imprescj che un visitadôr al à di puartâsi daûr su la Mont Sante di Lussari. Alore, disìnju insiemi: i schîs, i scarpons di mont e l'aspiradôr. Sì, fruts, o scherçavi. L'aspiradôr lu lassìn a cjase. E cumò zuìn cu lis lenghis, provait a dî a vôs alte il salût par todesc che mi à fat il frut austriac. Tornait a dî. Brâfs, o vês induvinât! Il frut mi à saludade par todesc disint: Hallo!